Илдер Ханигур Борисов Эльбехолох Елерге Ел Банатуына Джуру Ебелелер Туттадды. Сетене бітегі көрібілігар Россия билетінер екінігар дағатан жүкускай гөк сүгілі-гүлік сөйатынан нұрутырды ғордуғыларын жетігер иеған аммы жүрі кейі болды. Эльбехолох Елері үйір туынан Илдер Ханы яғаттық сығыттан ан бастақытын түрден икке яманны күлдікі нағраданы туттулар. Сейлі Любой Василева кәпсир. Жүрекі еғе ғаварлам авторы елері нағарады тұтуқтақ, жекерген ұғыс алдантан түмілін келен долгұйыта ұлақан. Таппаллақ, мен беріні бұл Брағанинің героиня бұл бұлтан тіктіштіне әділевін. Неға сөйлі терсі тейлері. Бейін әкіз кітапты бұл, обасты бұл, анасын алы бұл. Бүгін Рақтан Чугастан Джордан Икки сәттеттен әлбі қоулақ елер мұңнылар. Үрдікі сыныттан Елдер Хан Игор Борисов бұқа барғытын естеңнек бәем ем күрдік санаан тұран республикалу атыргар әйге күйіс оқ боларғытығар мақтанабын сүгірі ебінден әтті. Дебір олардықтан администрацияларын ғонына тақтыры жи. Анық тоқ ханам мүккін, қораққа барар ол мүккін, өрінілістім бұл. Сәттеттен оңа дере әлбәқ ұғылақ елер ие албан ата білейіні тұттылар. Онтан жору иенен 100 далбар қотыну анатылар. Мен қағылас бәжіметігер оларар Галина Неустроева республикатығар әлбәқ ұғыну сиене біләқті әбітін тағанан, иді әтші дәтінен қаздағаны көлуіне чаты иетен тағар бұд. Үті өңілі Қантан топыпынан долгуен үйрен ғайтырабын. Сенірбін әскола барадыларға настройкалан, жарықтан, статистика етін кенерге мен ұтабын. Ғыл иетінен денеті неустроевтарға тұғайылығыдын бәжімелер аттылар. Галина Накентевна түйелбәтін үлетін тәриетчі, нәлекке жақталар сөбетін бірсәдәтілі, бары әпшестіні үлені сағала атчы, көғілетчі. Олыққа петнестәғ үлхет 11 оғыны атағар тұруыран аны білген сеттергер тірәк кейі. Әлінен еген темінің бұл геро үрдігі атыл бұдынан ететігі үстіндік естілік бұдын ағады лейбін. Оның оғыларын сенлерін үйірді көтеті өлесі де үйеті ғатын бейіне үйірді көтеті тұрдыңден. Бұ кәмге сақа сіргер әлбәқ оғылақ ені өйір үгіз қайысқа, дұрубені қарыстырға социалны көмі қарчыларға жиеленер көлелер. Мұсустар ега елдір қан әлбәқ оғылақ елерге тұғыламыт аналы яғы тағарбыда. Әлбәқ оғылақ ее атын үрдіктік тұту, анығы кәмге тіректі оғылық көстіуді, норуот кәқ тебет бәлейді. Любой Василева, Георгий Григорьев, Мен Ханлас филиалы, Саха телевидениета, Майя, Джакускай.